Decenas de persoas sumáronse este mediodía ao minuto de silencio convocado polo Concello de Marín en solidariedade co pobo venezolano. Un acto que estivo marcado pola falta de noticias sobre a familia de orixe venezolana e veciña de Marín que estaba de viaxe en La Guaira no momento dos terremotos. Cada vez las horas se hacen más duras y más cuesta arriba, ¿no? No tenemos absolutamente ninguna noticia. Es verdad que muchos miembros de su familia, incluso la familia que reside aquí en Marín, pues nos hemos puesto en contacto con ellos. Nadie sabe nada en estos momentos, pero no queremos dejar de perder esa esperanza, ¿no? Sabemos que están en la peor zona, que era la que ellos iban, y no hay noticias de ninguno de los cuatro. Veciños e amigos da familia, comunidade educativa do colexio La Inmaculada, ao que asisten os nenos e membros do deporte base, ao que os catro están estreitamente ligados, participaron da concentración. A comunidade educativa está feita polvo, porque o pequeno Ulises chegou aquí con meses, era a primeira vez que viaxaban alá, levan 8 anos aforrando, son traballadores do pueblo, o sea, 8 anos, imaxino como pode ser conseguir catro pasaxes para viaxar a Venezuela catro persoas. Entón son 8 anos de moito esforzo, chegaron o luns e o terremoto sacudiu xa o mércores, non? La familia mía no le pasó nada, pero tengo muchos amigos y los de aquí de Marín eran amigos míos, bueno, son amigos míos, esperemos, tenemos una esperanza de que estén vivos y nada, no tengo palabras ya. A situación na que se atopa esta familia marinense é un exemplo do que están a pasar milleiros de persoas en Venezuela. Ao minuto de silencio asistiron outros venezolanos afincados en Marín que viven con angustia as noticias e a falta delas que chegan dende o seu país. Gran parte de mi familia estaba en uno de los edificios que se derrumbó. Son 11 personas, de las cuales 3 ya sacaron sus cuerpos. Tenemos la fe de que esas nueve personas, bueno, y todas las que estén debajo de esos escombros, que nos den la noticia de que salieron con vida. Hay que ayudarlos, porque por más que yo quiera hacer tanto desde aquí no puedo. Están haciendo todo lo posible, todo lo humanamente posible para poder llegar hasta donde están ellos. Así que tenemos por lo menos fe de que las personas de aquí de Marín puedan estar entre ellos y le pedimos mucho a Dios que así sea, que así sea. Y bueno, y muchas gracias a la comunidad española porque también mandaron equipos para allá. Tamén se celebrou un minuto de silencio diante da Casa Consistorial de Pontevedra. Aquí asistiron membros da corporación local e representantes da Asociación Asovedra. Advirten de que a situación en Venezuela é de emerxencia total.